Pamiarsa, rusaknyane palemahan sangkaning mamurug sempadan miwah alih fungsi lahan dados silih tunggil pamidabdab banjir ageng sane nibenin wewidangan ring Bali. Punika mawinan, galah puniki becik anggen nincapang mulat sarira miwah samian baga mangdane masikian ring sajeroning nyayubin alam miwah palemahan Bali. Banjir ageng sane nglintang tanggal 10 September nenten wantah sangkaning luu, nanging taler krama sane ngwigunayang sempadan tur akehnyane alih fungsi lahan pertanian sane kauwah dados akomodasi pariwisata miwah perumahan sayan nincap ring Gianyar, Badung, miwah Denpasar. Sakadi ring Das Ayung, pinaka panyangga miwah resapan, rauh mangkin alasnyane wantah masisa 3%. Manut akademisi pertanian Unud, Profesor Ni Luh Kartini, wates sempadan sapatutnyane ping tiga dalem tukade, tur kasarengin antuk nandur taneman ring sempadan. Yening uger-uger inucap katelebang becik, majanten ritatkala toyane ngluap nenten kantos nibenin paumahan kramane, sakadi lahan pertanian, rauh mangkin sempadan miwah ring sisin carike, kapanggih sampun akeh keni alih fungsi lahan dados akomodasi pariwisata, perumahan, taler industri. Muatang pisan amongan saking pamrintah antuk yuridis malarapan ngicenin parilaksana tugas majeng pamurug alih fungsi lahan. Napi malih Bali madue tetuek ajahan Tri Hita Karana, paiketan dane maosang, muatang prarem antuk ngemit palemahan ring desa adat soang-soang. Masalah sungai, sempadan sungai tiga kali kedalaman, dan kita lihat bersama, jadi kita lihat bersama, jadi sudah terjadi pemanfaatan sempadan-sempadan sungai itu, sehingga bangunan itu pas di tepi sungai. Nah, inilah yang menyebabkan air itu ndak bisa elastisitas. Nah, kalau seandainya sempadannya tiga kali kedalaman sungai, berarti bangunan itu tidak akan kena. Nah, ini yang perlu digarisbawahi. Nah, sekarang kan undang-undang ada, peraturan ada. Dan sudah itu mungkin bisa juga ada di pararem, ada bisa juga di perdes kan, itu bisa dimasukkan juga itu ya. Jadi sehingga benar-benar di desa itu kan ada Trisakti ya, ada pekaseh sebenarnya, ada bendesa adat, ada kepala desa. Nah, inilah yang bersama-sama seharusnya menjaga desanya. Ngwigunayang sistem pertanian konvensional sane kantun ngandelang pestisida kimia, katureksayan sida nangiang malih pikobet palemahan. Pamargi inucap ngawinang kualitas tanah kaon, kandungan bahan organik sayan kirang, tur struktur tanah dados keras. Pikobet inucap ngawinang daya serap tanah utawi toyane nenten becik ngresep ring tatkala yening wenten pangrauh saba sane ngawinang banjir ageng sida nglintang. Kawentenan taneman taler mawasana ring pangrauh banjir. Winata, Bali TV.